Kardom don marli nelimen Angtong Engti. Pini labangso alamarjan long ilitum kacethan ponji alam kelake non alom karbiang long arlo kacihili sai lam kace pangjar waret alam kia puthak la bangke Manipur pen nangke be kuki atum da karbiang long arlo bangsuri do kasi alang itum han non kuki ko son si ke klem naing ma pohla bangso alam puthak penangan alam ki karbiang long do asi pini la bangso puthak le tum cingki han pondang kupi si klem naing ma ko son si cing vai naing ma la bangso alam itum cingki pon piap ha ko son si kuki itum da karbiang long arlo nangke le rok ma hala bangso alam itum cethan pon priel na ke chengse bangke Manipur long le phelang alam la pen Ratchari long ang hoy anwan alam pen Meitei la pen kuki atumang bong ron thama dokong lo aprang ben la bang solam kilang tumang bong dobom voi phita non het jong alam che than polotang tela bangke jugdam tang ningkan suri ni rain koira ke thom me achik lo hala so pen si puthot lama ki mi ason lo nang klang thulo la pen hadak pen si non piniar ni an juje pin hadak la Meitei la pen kuki tumang bong ron thama dobom lang non ponta la so ron thama joine pen haladak Manipur lo ke do akuki atum inglong na thu ke do akuki tum penangan tum ka phiri ka thirik pen dak karbiang long alo na chipa chong do posi than pon lo non amat ke office pen peklang pami puga bela voi phe chitame non amat dak cm ang hopen ke bar la pen ong dung tum ka than dak bang suri si akuki karbiang long alo do posi than pon lo la bang so phi cm pen stame karbiang long arada phanalang li pang dak lo matangte pherangke long pang dak lo la bang suri si akuki phana bangke karbiang long arlo ke deng thekte dak pen puthot ha Manipur kapache dam thuji phan prabjin pen claim po pusi alang li hin pen ningjit la bang so phi EPHLC amai phu ke hai jaiga thar pen sitame alang hi meta ningje pon lo while giving protection and shelter the CEM should have condemned the Manipur state government for engineering continuation of ethnic killings among the Kuki Zo and Meitei communities. After ensuring protection and shelter to the Kuki Zo victims, the CEM should demand of the Manipur government to restore peace and safety and take back the displaced Kuki Zo refugees, if any, in Karbi Anglong. alang li hin pen kaningje ala marjan itum lang pemi nangi haladak alang li kaningje pon la poson hello kuki atuma phan jasamet refugee pusi pulo lang li aphong lo ipu kuki refugee pulo tangte tum chini lo refugee pulo tangte ame thanga det do ame thanga hem do wo phita ron thama joine pen ahe mari chi open kunat ni along kaprek kache pa chong dama tuma se refugee pusi ipu la son thot si jaiga thar sarsi tame kuki refugee tum phan dak karbiang long arlo non ron thama por bang relief ke malong binai lapen mo por lo pulo tangte alang itu man puthot ha Manipuran toy thunai pusi jaiga thar sai pen tame ningje pon lo la bang so phi penang ana song SDC pen ke chenglok lo charlia song tu pen ke chenglok penang ana song chorlo song tum nang barsi la so relief ke ma phuthak penang an aning kang samse la pen ke khamki alam the chepak lang la si la pusona por hod nili hin pen lam the ka pek lain ke la helo la so a relief ke ma bang PG ma PP ma lale lam ke thegali ile tum hala ke nang sora lam bang terek phit amar la ake nang sot alam ka dia bang si ile tum jasemet ke chethan waret la daksia por chepe dam waret daksi jakong chepa dam waret son mandel la si relief kem ki PG ki PP ke la ke nahok aron along ta ave pinangi ma pula so ke tok anga velu relief kem PG ma PP ma po bangka la ke ile tum munit angthin doma ave ma polam cholo la ke nili la pen kumar ne abang phosi tame la solam the chepek lang milu il tum democratic adet sike do ke di ini kan arlo lam itum che than me ke di peklang me ke di la si relief kem phu thak jaiga thar sar pen pabar lo la so lam phu thak kumar ne tum che don dunde pulo tang te che don dunde punon ning samse puting samse punon seta la ning samse po mat alam thedak bijut ko ma chokche ilitum karju nangi bangke ante komantu lo da karbiang long pen ke toy pola bang so ku kitum phan hala bang se lam ke the la pen la so lam ke the long bang ke don tu sar non jaiga thar sar
alam arjan le ilitum lang posi tame alang li hin pen tame ki pu bangke dak kuki refugee matang te ha Manipur pen nangke kat nang cepat jong aku ki tuman puthot ha Manipur toy thunang puge kathar sata ning jer loke pulutang te piniar ni karbiang long arlo komat abang phu komat abang phisi Manipur pen nangke kat nang cepat jong aku ki tum handa karbiang long arlo dim klong long le phelang boreng abasai pek nang pu komane ning je bang duma jok tabe tang te la bangso kuki refugee tuma lampen ili tum la puan kachi hilivare nangi la puan ili tum perangkia mai ke phavare ninga kenang tuma avi relief kena pu thak ili tum komane tum bang ili tum munit angthin do purotang te matang te ili tum munit angthin chepek lang nang pupen ili tum relief ken pinang pu komane ning je bang dulu laki opinion aning arlo lam laki aron long ke to avelu nasi hala so pu thak komane ning kang sam chepek lang ponot jongsi karbiang long autonomous council si dak arpulo gente karbiang long autonomous council pen relief kem pipelo ni tum toy pito purang toy piton jokta a solution si kenaing ke jokta ke rengji mate tum kacerai kom ja towar si kenaing ke towar si kenaing kente lasi ilitum non aporo hot karbiang long arat kacar junangi bangke relief kem alam bangkali non ilitum kacar junangi lapen ilitum kar junangi karbiang long autonomous council panke komantulo Manipur pen dak nang kebe nang cepat jong aku kipan komantulo dak pen katerek po pante ke toy po Manipur lo arni la pen apor non iltum arjunang po la silam ke thegente dak pen toy te det la silam ke the ke toy ke APS ke toy kali ile tum song tum ke toy kali ile tum long le la bangso arpu ge do gali ang hoy ge do gali aja kong ge do gali ile tum ke itum kamat halam cepek lang pola pen karbiang long autonomous council pen ke claim ke damlong itum kar chak dun lahelo sita hala bang so ar pu ke deng nai a responsibility ke late karbiang long autonomous council helo la sia sona ka pek alam pili lepin pen mon jasemet per itum ka pek lang nai panke komantu lo kuki refugee tum han Manipur long ke toy tupo lali tum arjuna lahelo a hok pet akarju this is the real question la pen adun tu alam bangke karbiang long today long isi kamat hapen kapin cap pon ke tok isi do relief kem nang bilo pulotang te la pu ana kuti atangka igji pula puson ke tok pon thek pon long halada kuti krepon pelero asinili langdam clear lo halada ka bangke pe kam kra so sinile thek long athima non head jong CEM ang hopen ke barateng pulotang te dak kuki etum bangsuri isi do bangsuri isi pusipu don suri isi pugali seta karbiang today hala bangso abiota long nili thek long teng pulotang te don suri si pinjong dat masih e don long bang pli pulotang te dak bang suri pli do pusi pek lang pon lo pen bang suri pli phan lapuan atangka jong se pedam lo pulotang te dak kuti kre pho igdaji pusi pek lang pon ningkan si farman asila puson non apor rat phan isi ke pamang vu abirta bang ke pipi der sonte messenger pot lo non birta lo long ta pang dak ningi bang ke komantu lo dak pen ke toy po hala bang se jase met pet ke birta alo long ta rar phan pang dak ning pachini nangi hala bang se ke nang sot la bang suri si dim long bang suri pli salam dat pen la pon tangka igji pu pen komat ne phan karlenda ma bang chok che dedi non apor hut iltum me thang bong ka charlena bang ke la ke alia bilu dakta nili la so birta lam ka pinpur pon ko the bang ke dakta la relief ke ma futak se pe therong lo hala komantu si dak pen ke toy ji ma polam bang pe klang te dar lo arju je dar lo arpu ke do tumate council kachari tum la bang se arju dangi porlo asini lihin ben kachuning ri bang la hello birta lo long an sitame mate akapek acha tai long sitame ili tum non apor e thebe se ni jana po aron re pen dake bang tum han komantu lo ka terek po la hello la pen la bang so por hut ili tum karju deng do thulang non kuki refugee pulo tang la non het ke bang tum lo non het ke bang tum la ke bang suri si pusipulo seta non karju deng do piglang PGR, VGR along le arlo bangsuri kep do hala bangsuri kep aphan komantulo tharli pokate dak ningkan kwan lo il tum ke chak tang ke CEM ake hai bang ningje ta hai nilile ke ban kali kente la hai ake che ke betum phan nilile ke ban kali puchi puta hai setan nang limit thang mata da karbiang long autonomous council arlo mate ang hoi long kang idun ke jording pik lo nang li si amang hoi kang ni lok ta nang li dak ning kan kep ke le rok lo nang li metang si chipulo te la song bong nang li komantu si la so PGR VGR lo ki do a bihari a bengali pen ke chenglo kapre kapre khai phan komantu si nang li ka terek ji komantu si nang li ha bihar ke toy thui komantu si nang li ha
UP ke toy thui nang li peklang lama pinian si nang le solam pangdang lama pinian ni avelan pi pot lo lage thedung akar julo thedung question la na penan par do thulang dak uttor borbilalong ha Bangladesh pen nangke kat nangche pa jong a refugee Bengali refugee tum dak kevang chengke don pharu phira phokep pulo piniani bangke habar ke hat ahomsti ke lang tum si dong theplo kwani dakar mudulo karbi penan parte alang tum ong mulang la refugee tum ong mulang kwang denglo ante hala alang tum han kumantulo ko terek pokente la sila hailam ke lake isiveda kisung cerab lok itheved lo lake ili tum thakon elo kuki refugee dak Bengali refugee la pen kapre khai phan tum dak thakon elo isived lo dak ke bang lo pulotang te kachirai ke longle phelang lo ili tum ke reng je phan boreng abar sai lo pen ke chenglo tum beha paper la hai se chirai pokente la so joy ne si dak pen terek nei putum ki pulo gente la si nona por ke dak kuki refugee polan korilo dak karbiang long arlo ke do a refugee tum phan kumantulo terek poke CN pensi tamila kuki refugee alam la ethe ninge lok ke chok chelu la kuki refugee phan dak pen ka terek lo tang te karbiang long akisung ke jok lok pukali det ke hala il tum kumantu ni pen kisung nang che chak nang warep non piniani dak kupi homostilong IMSC pawon kumar alang ta PGR lo si dolo kunar ni pen si dak ke bang lo dak tang de kupi pot lo te pini dak karbiang long autonomous council ahe mar lo le ang hoi pi pon tu det ke la hello ma refugee phan ki phlung ji pu la hello ma ake mangke la poson hello ma ke claim ke la hello itum karbiang long arat ka charge neng ke relief camp PG ma pipi ma la lam ke thekali pipi pulte pipi dan nang thangalam belo kopi lo dak itum ka tonte lam do nang ke sita ke nang soda bangke komantu si ka teregi ma hala solam bang petar vek nang la pen ethelam do lang karbiang long ke ko mara tuma long lelo tribal land karbilen kalima kalang ma hala lai huelam tapi nang an kachi hili tulo theng long lo sita nili ke matha teng pulo tang dak eli tum ke kachi hili je lam ke avelu karbiang long pini si karbiang long pulo sita ha district nang ke long cheng jila nang ke long cheng apo bang ke eli tum United Mikir Hills and North Kachar Hills posi pulo tang te Mikir Hills pulo tang te jasemet pet dak pini ya karbiang long ke sonu sokleng ke eli tum karbia so tum hilo da karbi tum sa hem fulo ili tum si jasemet pet aki ong dung ke da karbi tum lo la penan part me district ke hanga tum si ahut si me ili tum Premson sing ti la pen ka prek tum chera dun si tum karbi tum si pe phrang pon lo la so district ke hangta pulo tang te pini ani da karbi yang long arlo bangke ili tum karbi ya khei tum si sonu sokleng lo seta da ke do inglong arat atum jasemet pet dak akhei barim ha komantu ni ani penta ili tum dak do thagra pet lo potum indigenous possible bang alam penke dak komantu ni ani pen ili tum do ra pet thagra pet khei barim possible hala pusona inglong arat ra phana bangke ili tum dak chinghon ponang po pini sonu sokleng po tum se ili tum se inghon ponang po inglong arat phanke la pen la so alam thege la ke ni lam the chot kali ru Premson sing ti atum se tame kani te kang ve kalam lake pini la bang so lam jong si komani ke kroi kre bang do karbiang long arlo ke do inglong arat atuma phanja semet iltum inghon ponang ne pokomani kaning je bang do pulo tangte la ke ru Premson sing ti kaning je tangla tame arkanji pu bang la pini district ki kim tekang longri ki kim tekang abang pu alam tame arkanji pu kama tha bang lo ke na pen nili ha Angtan pen akewang inglong arat pandang dengnang polam kali nili po bangke dak ha komantu ni arni penta ilitum ke dorapet a inglong arat alam sikipuda indigenous tribals lasi amut pilam che thanam lo pulotang te ilitum na solar ma puta ka chihili oi datna karbiang long mate ha mantu ni arni bangke mikir hus pulo pinyani ke karbiang long pulo labang so karbiang long al arlo bangke ilitum so karbia so tum ke sonu sokleng lo ilitum ka hem pulo wo phita ilitum long nangki do dun rapet ka boche rapet aing long arar atuma phan ke kaching hon ponaing arpu ke ilitum arpulo da sonu sokleng pu akar biatum ilitum helo arpulo ching hon ponaing ke la kan ching hon pon pe pulo tangte la bangke mo aphan sinang che dan po aphan si hoturang che kampo asi hala so ang theke bangke aprang asam state ong sitame alang litum jasemet pet la asamis putum alang tum met thang aphan kacepat hepik jora bang chok
sita hala kapre akhei phan la bang so kelang red akelang ai la so ajoi ne pena bangke ni asam bang achet sai selo asini li hala solam ki podam ke pini karbi anglong pini achet man de hala solam ne li pudam kali sita Premson sing ti tumna so biat lo ri ki kim te ka hut kama thata la helo jasamet pet ke karbi anglong bangke musining pithe ure tik sita me ili tum karbia tum helo dakte sonu sokleng lo ili tum helo ahem fulo tapi la solong bangke ili tum inglong arat phanta kaching hon ponang ya bangke ili tum ar pulo la helo tangte don mardi non na bangke ili tum la bangso alam arjan kirip nang ya ponang le rong lo si kirip alam thelong bangke nili mo het ke cheng alom kaniji por alam si ripon po Manipur pen nangke kar nang cepat chong akuki akhei phanda karbiang long arlo chakima chakchema po alam ke pangbelo chakchelo po bangke kaddo kabetala bangke chekroi sarlo ka chekroi kri pu banga velo la si komat ne phana koi ki pithap ke jong thap bangke tum ing tonang po alam pen alam long bangke tum che don thek nei chetame nona por ile tum kaching ki nai bangke la relief camp alam bangkali relief camp bang pg ma pp ma dak aphan bang doji ma ave ma po alam bangkali relief camp jong si pi pulo tang te la bangke aphan bangke state government da hang nang po state government Assam state government ar pu dolo dak pini karbiang long otonomous council chotle la so kapar pu nei kali Assam state alo si do bom lang kente pulo tang te Assam state government atum ta la so relief fund apu thaka bangke ma thanang ko hi sita la so relief camp apu thaka man lo la pon ka ching ki kapasi kang tungke athema relief camp ne ke thekali si relief camp mo ta puelo relief camp pg ma pp ma hala bangke la ke itum methang asong methang jungjung kama thalam opinion alam la bangke si munit angtin polam chot aron alam kali leke sita dak bang karbiang long lo chak no lo po bangala ka aron alam lo se dak bang che koi sar lo asi relief camp apu thaka bangke chingwai le ma chingki ma la ke song tum che kama thalam chi pi rep no matang de ha jungjung tum kama thalam chi pi rep no sita la solam ke pithe na lo ditu non ka pithe nai ma ke non ithe vet arjuna karbiang long autonomous council pan kaddo ka veli tum che koi sar pen ithe vet arjuna karbiang long arlo ke do refugee tum kuki pola ma bepin lo bengali pola melo bihari pola melo hong angtan pen kevang inglong aso kalinon kalang no ha angtan pen kevang dak aron re pen nang ke do nang cepat chong atuma phan komantu lo kathar lepo matang deklar dak pen ha Manipur pen kevang kuki atum phan komantu lo dak pen kathar lepo komantu lo dak pen ke toipo la pen dak phelang pi pgr vijara long le arlo ke do suri kep le kai akeche ke bia tumhan komantu lo dak pen ke toipo ha bihar up la pen dak utor borbi long ke do a bengali a refugee tumhan komantu lo ke toipo hala so lama bangle iltum karbiang long autonomous council pan arjuvet nang la ethevet arjuvet na arni apor bang peklar dak nei pura iltum karbiang long autonomous council pan arjuvet na pinia la mal den ke pon peto kardong